Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре кӑҫал 98 ҫухрӑм ҫул юсамалла, виҫӗ кӗпер ҫӗнетмелле. Ҫакӑ «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе пурнӑҫланать. Шупашкарти палӑксем тӑрӑх виртуаллӑ экскурси йӗркеленӗ Алексей Кузьмин библиотека кунне чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Мӗншӗн тесен вӑл хӑй те вулавӑш ӗҫченӗ. Чӑваш Ене шыв ҫинчи ҫурт пек карап ҫитрӗ. Раҫҫейри юханшывсем тӑрӑх 5000 ҫухрӑм проектпа килӗшӳллӗн ҫынсене инженери ҫарӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе Чӑваш Республикинче кӑҫал 98 ҫухрӑм ҫула юсамалла. Виҫӗ кӗпере ҫӗнетмелле, ялсем ҫывӑхӗнче сакӑр ҫухрӑм ҫул ҫине хунарсем вырнаҫтармалла. Ӗҫсене пурнӑҫлама 2 миллиард та 580 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 1 миллиард та 800 миллион тенки республика хыснинчен. Тӗпрен юсама палӑртнисен шутӗнче Нурӑс, Патӑрьел, Елчӗк ҫулӑн сакӑр ҫухрӑмӗ те пур. Хальлӗхе ҫулӑн ҫиелти сийне сӗвеҫҫӗ. Кивӗ асфальта сая ямаҫҫӗ, ӑна вӗтетеҫҫӗ те ҫӗнӗрен усӑ кураҫҫӗ. Ҫакнашкал мелпе ӗҫлени ҫулӑн ҫирӗплӗхне тата усӑ курмалли тапхӑрне ӳстерет. Ӗҫе пурнӑҫлама 304 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Юсав икӗ тапхӑрпа иртмелле. Кӑҫал пӗр ҫухрӑм ҫурӑ лаптӑка юсӗҫ, ыттине ҫитес ҫул. Палӑртмалла, ҫула 1960-мӗш ҫулта тунӑ. Анчах Комсомольскипе Йӗпреҫ хушшинчи лаптӑкра 40 ҫул ытла пӗр юсав та ирттермен. Контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫсене ҫитес ҫул юпа уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗрӗслесех тӑрӑпӑр, терӗ Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов. Ҫитменлӗхсем тупса палӑртсан ҫийӗнчех тӳрлеттерӗпӗр, палӑртрӗ вӑл. Раҫҫейре юханшывсем тӑрӑх 5000 ҫухрӑм ятпа ҫула тухнӑ карап Шупашкара ҫитрӗ. Асӑнупа паттӑрлӑх проектне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Астӑватпӑр, мӑнаҫланатпӑр, малалла тӑсатпӑр. Пысӑк саспаллисемпе ҫырнӑ аякранах курӑнакан карап Атӑл тӑрӑх Шупашкара ҫитрӗ. Инженери ҫарӗсен подразделенийӗсем пӗрремӗш хут ҫак пуҫарӑва хутшӑнаҫҫӗ. Ултӑ катера пӗрлештерсе понтон йӗркеленӗ. Ку хальхи йышши катерсем 2000 километр ишме пултараҫҫӗ. Ку шыв ҫинчи ҫурт пекех казарма, кухня пур. 100 ытла ҫын, 100 ытла ҫар техники хутшӑнать проекта. Вӗсем юханшывсен хӗрринчи хуласенче пурӑнакансене инженери ҫарӗсен ӗҫ-хӗлӗ пирки каласа параҫҫӗ. Пирӗн нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса салатни 80 ҫул ҫитет. Вӑл ҫав вӑрҫӑра пирӗн питӗ нумай халӑх вилнӗ, 27 миллиона яхӑн. Ҫавӑнпа ун ҫинчен пирӗн манма юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн ҫак вӑрҫӑра пирӗн совет халӑхӗ вӑл пӗтӗм тӗнчене нацистсенчен хӑтарнӑ. Историне ҫавӑрса урӑхла калаҫасшӑн ют ҫӗршывсем. Историне суясшӑн. Вот. Ҫавӑн пек ҫӳрени вӑл, каласа пани вӑрҫӑ ҫинчен, вӑрҫӑ терчӗсем ҫинчен калаҫни вӑл паянхи пурӑнакан ҫынсене питӗ кирлӗ. Пӗр уйӑхра ҫак пуҫарӑва хутшӑнакан ҫар салтакӗсем Ака, Атӑл, Ҫурҫӗр Донец, Дон, Белая тата Кама юханшывӗсем тӑрӑх иртме тӗллев лартнӑ. Ҫул ҫӳрев Волгоградра вӗҫленмелле. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Мамай тӑпри патне ҫитсе пуҫ тайма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре пӗрремӗш пулӑшу паракан тытӑма вӑйлатас тӗллевпе фельдшерпа акушер пункчӗсем, амбулаторисем тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ специалистсене земство тухтӑрӗ, земство фельдшерӗ программӑсемпе ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра кӗҫех ҫӗнӗ амбулатори пулӗ. Строительство ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Сывлӑхпа сиплев ҫурчӗ 2000 яхӑн ҫынна пӑхса тӑрӗ. Фельдшерпа акушер пунктӗнче тухтӑрсем ҫырса панӑ сиплев процедурисене ирттереҫҫӗ пулсан, амбулатори хӑй тытӑмӗпе пӗчӗк поликлиника евӗр. Эпир кӑҫал Шӑнкӑртамра врач амбулаторине строить тума тытӑнтӑмӑр. Вӑл кӑҫалах хута каймалла. Кунта 20 миллион тенкӗ федераци бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех эпир кӑҫал тепӗр врач амбулаторийӗ Сӑкӑтра тата пилӗк фельдшерско-акушерско пункчӗ хута ямалла. Ҫӗнӗ ҫуртра тӗрлӗ чире сиплекен тухтӑрсем халӑха тивӗҫлӗ пулӑшу пама пултараҫҫӗ. Вӗсем ҫирӗплетнӗ графикпе районти тӗп больницӑран килсе ҫӳрӗҫ. Шӑнкӑртамри амбулаторире ҫавӑн пекех пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ пур. Вӑл вара ҫынсене кулленех йышӑнӗ. Юн паракансем, сыхлӑх эмелӗ ярас текенсем валли ЭКГ тата ытти тӗпчев тутарма уйрӑм пӳлӗмсем пулӗҫ. Кӑнтӑрлахи стационар та ӗҫлӗ кунта. Сывлӑх сыхлавӗпе сиплев ҫуртне тума 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Александр Отяков. Паян Пӗтӗм Раҫҫейри библиотека кунӗ. Кашни ҫын пурнӑҫӗнче кӗнеке пӗлтерӗшлӗ пулнине тӗпе хурса 1995 ҫултанпа паллӑ тӑватпӑр ӑна. Шӑпах ҫак кун 226 ҫул каялла пӗрремӗш вулавӑша паянхи Раҫҫей наци библиотекине уҫнӑ. Професси уявӗнче кӗнеке управҫисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Дени Дидро, Иоганн Гёте, Иван Крылов, Николай Лобачевский. Асӑннӑ паллӑ ҫынсене пурне те пӗр професси пӗрлештерет. Вӗсем пурте библиотекарьсем пулса ӗҫленӗ. Раҫҫейре 1917 ҫулччен вулавӑшсенче арҫынсем кӑна ӗҫленӗ. Паян вара арҫын библиотекарь сайра хутра. Республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекинче 25 ӗҫченрен пӗртен-пӗр ҫамрӑк каччӑ ӗҫлет. Вулавӑшра икӗ ҫула яхӑн ӗҫлекен Алексей Кузьмин Патӑрьел салинче ҫуралнӑ. Пӗчӗк чухнех кӗнеке вулама юратнӑскер вӑл хайлав хыҫҫӑн хайлав шӗкӗлченӗ. Библиотекарьсем поражаться тунӑ. Мӗнле ҫавӑн пек кӗнекесене нумай илсе хӑвӑрт илсе килнӗ ҫавӑн пек тесе ыйтатчӗҫ постоянно. Мӗн тума ҫавӑн пек Мӗнле ҫавӑн пек эс хӑвӑрт кӗнекесене вуласа тухан тетчӗҫ мана. Каран вара мана уже ыйтма пуҫларӗҫ. Мӗн пирки кӗнеке тесе. Эп уже калакалама пуҫлаттӑмччӗ те, и вара ӗненетчӗҫ ӗнтӗ уже то, что эпӗ кӗнекене чӑнах та вулатӑп. Хӑйне евӗр тӗрӗслев витӗр тухнӑ вӗренекене библиотека ӗҫченӗсем чи нумай вулакан ят панӑ, тав хучӗпе чысланӑ. Тӑхӑр класс пӗтерсен Алексей культура училищине ҫул тытнӑ. Кунта вӑл купӑспа, баянпа, контрабаспа калама вӗреннӗ. Училище хыҫҫӑн культура институтӗнче библиотекарь профессине алла илнӗ. Вӑл пирӗн библиотекӑна ӗҫлеме килсессӗн хӑйӗн диплом ӗҫне кӑтартрӗ. Унӑн диплом ӗҫӗ Easy Travel платформа ҫинче вӑл Шупашкарти палӑксем тӑрӑх виртуаллӑ экскурси йӗркеленӗччӗ. Ман яланах ӗмӗт пурччӗ ҫав республикӑри ачасемпе ҫамрӑксем валли Чӑваш Республикин районӗсене, хулисене пӗлччӗр тесе вӗсем валли Чӑваш Республикинче паллӑ, илемлӗ, хитре вырӑнсем тӑрӑх виртуаллӑ экскурси ирттересси. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек виртуаллӑ экскурси йӗркелесе кӗнеке кӑларас шухӑш пурччӗ ман. Палӑртнӑ тӗллеве пӗлтӗр пурнӑҫа кӗртнӗ. Ку ӗҫре Алексей Кузьмин тӳпи пӗлтерӗшлӗ, пӗлтереҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Кашни районпа хулари паллӑ вырӑнсене сӑнласа, историне ҫырса тӗлӗнмелле Чӑваш Ен квест йӗркеленӗ. Халӗ килтен тухмасӑрах республикӑпа паллашма май пур. Библиотекарь ӗҫӗ Алексей Кузьмина питӗ килӗшет. Унӑн тивӗҫӗ вулакан килсен кӗнеке парасси кӑна мар, тӗрлӗ енлӗ куравсем йӗркелесси, паллӑ ҫынсене халалланӑ мероприятисем ирттересси, ачасене кӗнеке тӗнчине явӑҫтарасси тата ытти те. Пурнӑҫне вулавӑшпа ҫыхӑнтарнӑшӑн каччӑ пӗртте ӳкӗнмест. Ку тытӑмра вӑл малалла аталанма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ачасен ҫуллахи канӑвне хӑрушлӑхсӑр йӗркелесси, шкулсене хӳтӗлесси, интернет урлӑ улталанӑ тӗслӗхсене чакарасси. Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтӑва Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи общество канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра ҫул ҫитмен ачасем 83 хут саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен сахалтарах пулин те лӑпланса ларма юрамасть. Пӗве кӗменнисем саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен пысӑк пайӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче. Ачасем ҫынсен пурлӑхне хапсӑнаҫҫӗ, пысӑк суту-илӳ комплексӗсенче тӗрлӗ тавар вӑрлаҫҫӗ, наркотиксемпе алхасаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем ҫемьерен тухса каяс ыйту ҫивӗчленет. Чи хӑрушши – ҫак утӑма вӗсем ҫине-ҫинех тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкар хулинчи ҫамрӑк пилӗк хутчен килӗнчен тухса тарнӑ. Ку енӗпе тӗплӗнрех ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Лагерьсенче канма май килмен ачасем валли футбол турнирӗ, ӑсталӑх лаҫҫисем, экскурсисем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ӗнер Шупашкарти Ҫамрӑклӑх бульварӗнчи пӗр ҫуртра икӗ ҫулти ача вуннӑмӗш хутран ӳксе вилнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 12 ача ҫапла майпа шар курнӑ. Пӗлтӗр, сӑмахран, ку тапхӑр тӗлне ҫакнашкал пилӗк тӗслӗх кӑна шута илнӗ пулнӑ. Аслисем сӑнаса ҫитерейменни, чӳрече ҫывӑхӗнче сӗтел-пукан вырнаҫтарни час-часах инкек патне илсе ҫитерет те. Ҫак пулӑмӗн сӑлтавӗ. Ачана пӳлӗмре пӗччен хӑварнипе тата чӳречене уҫӑ тытнипе ҫыхӑннӑ. Халӗ ҫак шута илнӗ тӗслӗхпе республика прокуратури тӗрӗслев ирттерет. Ашшӗ-амӑшӗсене тата ыттисене те асӑрхаттарса каласшӑн, тархасшӑн пӗчӗк ачасене пӗччен тӗллӗн пӳлӗмре пӗр самантлӑха та ан хӑварӑр. Чӳречене уҫӑ тытмалла мар, ун умӗнче хӑпарса тӑма май ан пултӑр. Ҫакӑнта сӗтел-пукансем лартма юрамасть. Чӳречене уҫма май ан пултӑр тесе ятарлӑ механизмсем лартмалла. Тата каласшӑн, чӳрече умӗнче лартнӑ сеткӑсене пӗчӗк пачах та шанмалла мар. Питӗ шанас килет, кун пек тӗслӗхсем урӑх пулмассине. Ашшӗ-амӑшӗн яваплӑрах пулас пулать. Пирӗн ачасен пурнӑҫӗ хамӑр алӑра. Манӑҫнӑ ҫапӑҫусем, паллӑ мар паттӑрсем ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав ӗҫлет. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи 120 яхӑн графика тата ӳнер произведенийӗсене курма пулать. Ӗҫсен авторӗ хамӑр ентеш Василий Макаров ӳнерҫӗ. Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ ӳнерҫӗ Василий Макаров Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Сталинградран пуҫласа Чехословаки таранах ҫитнӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче пушӑ вӑхӑт пулсанах алла кӑранташ тытнӑ. Ҫапла пӗрле ҫапӑҫнӑ салтаксен портречӗсене, вӗсен кулленхи пурнӑҫне, ҫапӑҫусене сӑнласа панӑ. Кураври уйрӑм зала Совет Союзӗн Геройне Михаил Девятаева халалланӑ. Паттӑр ҫар летчикӗ 1945 ҫулта нимӗҫ самолечӗпе тыткӑнран тарма пултарнӑ. Василий Макаров ӳнерҫӗ салтакпа Михаил Девятаев летчик Львов хули ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ, анчах вӗсен ун чухне тӗл пулма пӳрмен. Пӗри ҫӗр ҫинче тӑшманпа кӗрешнӗ, тепри тӳпере. Шӑпах унта Девятаев аслӑ лейтенантӑн самолетне тӑшмансем персе антарнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вара вӗсене шӑпа тӗл пултарнӑ. Ҫапла Михаил Девятаевӑн портречӗ кун ҫути курнӑ. Эп хам та астӑватӑп, Михаил Петрович пирӗн пата Девятаев художество училищине пынӑччӗ. Эпир ун чухне тӑваттӑмӗш курсра вӗренеттӗмӗрччӗ, вӑл вара каласа пачӗ пире хӑйӗн фронтри ӗҫсене, мӗнле вӑл ҫак фашистсен бомбардировщикӗ пӗлен, вот вӑл тӑван ҫара таврӑннӑ тесе. Хӑш-пӗр ачасем унӑн портретне те ӳкернӗ, а 59-мӗш ҫулта Василий Макарович Макаров унӑн ҫак чаплӑ картинӑна ӳкерме пултарнӑ. Манӑҫнӑ ҫапӑҫусем паллӑ мар паттӑрсем куравра геройсен портречӗсене ҫеҫ мар, Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ ахаль салтаксен шӑпине те сӑнласа панӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Александр Отяков. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем халӗ хӑйсем ӗҫ шыракансем патне ҫитеҫҫӗ. Ҫакна валли вӗсен куҫса ҫӳрекен офиссем пур. Республикӑра хальлӗхе ҫакнашкал 12 автомобиль. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе малалла тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Етӗрне районӗнче паян 200-е яхӑн ваканси. Пӗлтӗр вара ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ ялсемпе хулара пурӑнакан 400-е яхӑн ҫын ӗҫ тупнӑ. Анат Мучарсем пытармаҫҫӗ, ун чухлӗ пушӑ ӗҫ вырӑнӗ пирки пӗлмен вӗсем. Кун пирки вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Вӗсем куҫса ҫӳрекен офис пуррипе халӗ кирек ӑҫта та сӗнӳ-канаш пама пултараҫҫӗ. Ӗҫ шыракансем уйрӑмах ялсенче йышлӑ. Анчах вӗсене район центрӗнче вырнаҫнӑ ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене пӗрмай ҫӳреме мелех мар. Унсӑр пуҫне смартфонсемпе усӑ курман ҫынсем те пур. Шӑпах вӗсене куҫса ҫӳрекен офиссем пулӑшаҫҫӗ те кунта килсе вӗсем мӗн пур ыйтӑва уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Тухса ҫӳремен ҫынсем, тухса ҫӳреме хӑнӑхман ҫынсем тухсах ҫӳреймеҫҫӗ. Вӗсен кунта килсе ӑнлантарса парсан куҫӗсем уҫӑлаҫҫӗ, малалла та мӗн те пулсан ӗҫлес кӑмӑл хутшӑнма пултарать. Ялти ҫамрӑксенчен ытларахӑшӗ паян Мускава ӗҫлеме ҫӳрет. Чылайӑшӗ ҫемьерен уйрӑлмасӑр пурӑнасшӑн паллах. Евгений Прокопьев та акӑ ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес ӗмӗтпе пурӑнать. Шкул территоринче халь 3 гектар лайӑх ҫӗр, безобработанный выртать. Ҫав ҫӗре хам ҫине оформить туса как бы вот теплицӑсам аталантарасшӑн. Арҫынна социаллӑ контракт ҫырма сӗнчӗҫ. Кӑҫалтан ку пулӑшӑва хушма хуҫалӑх аталантаракансем те илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ку программӑпах вӗренме, кун хыҫҫӑн вара ӗҫе вырнаҫма, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарма май пур. Паянхи кун ӗҫ шыракансем кӑна мар, ӗҫ паракансене те патшалӑх пулӑшса пырать. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн ултӑ ҫын ҫав программӑпа усӑ курнӑ. Ҫав программӑпа ҫав тӑкакне предпринимательсене, предприятисене каялла саплаттарса пама пултарчӗ государство. Етӗрне районӗнчи куҫса ҫӳрекен офис ҫеҫ кӑҫал 12 тӗлпулу ирттернӗ. Ҫапла майпа район центрӗнчен аякри ялсенче пурӑнакансемпе тӗл пулнӑ, шкул пӗтерекенсене професси суйлама пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев.